Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadin Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil akhyar adada ni'amillah wa ifdalih. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini, amin. Mata waradatil waridatul ilahiyatu alaika hadamatil awaidu alaik. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Halaman 29. Manakala mendatang warad atau warid ketuhanan atasmu, niscaya menghapus ia akan adat kebiasaanmu, seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya tentara raja apabila dia memasuki atau mengalahkan suatu benua, lalu dirusaknya. Warid ketuhanan itu diumpamakan seperti kekuatan tentara raja yang menaklukkan sebuah kota. Kekuatan pertahanan yang ada di sana dan dihapuskannya. Penyusunan undang-undang yang berlaku tiap-tiap hari dirubahnya, punggawa-punggawa digantikannya. Demikian juga orang yang mendapat warid itu, sifat-sifat keburukan di dalam hatinya akan menghilang dan berganti dengan sifat-sifat kepujian. Warid itu ialah sesuatu yang mendatang daripada Allah Ta'ala atau yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang bisa menyambatnya faidul ilahiyah, bisa nyambatnya. Faidul rabbaniyah, bisa orang menyambatnya, mengatakannya. Fana, bisa orang mengatakannya. Istighraq namanya, boleh orang mengatakannya. Ini kepuncakan daripada orang musyahadah. Jadi apabila orang itu musyahadah, nah, musyahadah semalam, yaitu musyahadah itu, gawian musyahadah itu ya tafakur, tafakur itu ya musyahadah. Kita tuh bertafakur apa yang ditafakurkannya. Kalau kita memusyahadahkan syuhudul af'al, syuhudul sifat, syuhudul zat, artinya mentauhidkan sifat, mentauhidkan zat, mentauhidkan af'al, itu bertafakur dengan itu. Hasilnya, ya ini faidul ilahiyah diberikan Allah Ta'ala. Orang itu bisa fana dalam af'al, fana dalam sifat, fana dalam zatnya, tidak merasa mempunyai sifat, tidak mempunyai af'al, tidak mempunyai zat, maujud, tidak terhijab lagi, merasa bahwasanya itu af'al Allah Ta'ala, merasa itu sifatnya Allah Ta'ala, merasa itu yang maujud ini nyata zahir jamal dan kamalnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dilihatnya, maka orang itu namanya mendapatkan faidul ilahiyah atau namanya tadi warid namanya. Fana dalam keadaan warid itu. Fana diberikanlah warid. Warid itu kalau bahasa kita itu mendatang, didatangkan oleh Allah Ta'ala. Kalau bahasa kita tadi itu, warid apabila datang itu, warid itu orang itu sudah hilang sifat basyariahnya. Kalau di dalam manakib-manakib rancak digantiakan tuh namanya diganti dengan sifat rabbaniyah aja. Kalau kita membaca manakib Syekh Saman, maka orang itu akan diberikan sifat diganti dengan sifat rabbaniyah. Sifat basyariahnya ditarik oleh Allah Ta'ala diganti dengan sifat rabbaniyah. Nah, di situlah namanya kita itu fana namanya. Nah, dalam keadaan fana itu kita kharikul adat namanya. Kharikul adat, berbeda adat kita ini dengan yang lain. Kelakuan kita ini kada sama lagi dengan yang lain. Perasa kita ini kada perasa kaya biasa lagi. Karena kita sudah melihat nampak jamal kamal Allah Ta'ala. Ini sudah sempurna dah pian. Maksudnya kalau ilmu hikam ini, yang ini intinya sudah. Kalau sampean belajar di sini tuh intinya sudah. Inti daripada ilmu hikam tuh di sini. Maksudnya orang itu mencapai makrifat itu di sini. Bisa zuhud melalui jalur tauhid itu dengan fana pada sifat, fana pada af'al, fana zat. Itu melalui jalur tauhid. Ya, di sini sudah semalam dipadahkan musyahadah melalui jalur tauhid namanya. Mengesakan Allah Ta'ala, memusyahadahkan tauhidul af'al, memusyahadahkan tauhid sifat dan zat. Lalu dibarilah warid namanya. Kita ulang bacanya. Biar pian tahu lah. Biar kita bisa merasakannya itu. Nah, ini kena pian pasti kharikul adat. Pasti kharikul adat. Kada mesti orang tuh waktu musyahadah, kada mesti dapat ini. Pian bisa berdiam aja bisa dapat. Waktu kita berdiam aja bisa dapat. Ini pian itu merasa aneh, merasa melihat diri pian, kada af'al pian itu bisa. Asal hati pian ini betakluk dulu seberataan. Betakluk dengan Allah Ta'ala. Itu. Kena pian asik ja dengan itu, asik. Nah, manakala mendatang warid dari ketuhanan, yaitu warid itu didatangkan Allah Ta'ala, bek, rasa hilang kita. Rasa dekat dengan Allah Ta'ala, rasa hampir dengan Allah Ta'ala, rasa kita itu bepandir dengan Allah Ta'ala, rasa kita melihat diri kita ini, melihat kudrat, iradat, jamal, kesempurnaan Allah Ta'ala. Itu warid namanya didatangkan lawan kita. Nah, manakala mendatang warid ketuhanan atasmu, niscaya menghapus ia akan adat kebiasaanmu. Nah, hilang adat kebiasaan kita. Adat kita merasa kita nang bergerak, adat kita nang merasa kita melihat, adat kita nang merasa kita nang hebat, hilang di waktu itu. Karena apa? Karena kudrat, iradat, sifat-sifat Allah Ta'ala, af'al Allah Ta'ala, semuanya mesra sudah lawan diri kita. Melihatlah kita ini akan af'alnya Allah Ta'ala. Hilanglah adat kita tadi. Termasuk adat kita tadi, pengakuan aku, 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 aku itu hilang. Habis seberataan waktu itu. Di waktu kita datang itu. Nah, di situ kita melihat tajalli itu. Tajalli sifatnya Allah Ta'ala. Benar-benar kita melihat nampak itu, benar-benar fana namanya kita itu. Kita ini melihat apa aja bagus. Melihat apa aja bagus. Sempurna terus. Kita ini kadang tekurihing surang, kadang tertawa surang. Melihat itu karena apa? Meliputi sudah lawan diri kita ini seberataan. Ya, beduduk salah, berdiri salah, nyaman, berdiri nyaman, beduduk nyaman, kada. Nah, itu. Apa orang keasikan? Asik. Ini kada tahu lagi pian. Bila-bila datang kaya ini pian, biar ditampar orang kada merasa pian. Kada merasa lagi. Itu. Mun sudah datang kaya ini bahasanya tuh kita ini dipotong-potong orang gin kada merasa bahasanya tuh. Karena asik itu, orang asik kada merasa. Itu memang benar. Kita ini kada merasakan apa-apa. Kada merasa, maksudnya kada merasa ya, cuma kita tuh kada merasakan, kada hendak merasakan. Kada ada merasa kita itu. Kada hendak merasa apa-apa. Pian tuh munnya dipukul orang, tapi pian lagi asik, kada merasa pian. Kada merasa, lagi asik tuh, misalnya melihat TV kan, jantik kawan, santai aja. Jantiknya, oh, santai aja pian. Pian lagi asik melihat TV itu rami, jantik orang telinga, santai aja pian. Mengalahkan seberataan sudah keasikannya itu. Jadi kalau orang ini sudah dapat itu, itu dapat dah ilmunya, laduninya masuk sudah seberataan. Asik di waktu asik itu. Ya, mungkin jalan rancak itu. Kada bisa teguring pian. Nah, keasikannya itu kada mau guring. Bisa kada guring, bisa. Maksudnya itu kada guring karena dia itu ya datang tadi, waridnya itu datang, hijabnya terbuka, lalu pian melihat. Ya, orang melihat TV itu, melihat asiknya, melihat HP itu, melihat asiknya, kada peduli. Nah, itulah, kada peduli. Nah, manakala mendatang warid ketuhanan atasmu, niscaya menghapus akan ia, ia akan adat kebiasaan. Maka orang namanya kharikul adat namanya sudah. Di waktu itu pasti pian kharikul adat namanya jajab. Kalau ulun nyambutakan pasti jajab. Pian bisa betakuciak surang, bisa tertawa surang, bisa menangis surang. Itu di waktu itu. Nah, itu kharikul adat dah pian, menyalahi daripada adat. Makanya orang itu ada yang majajub kana ini. Kana jajab, maka sidin tu alim ja. Kanapa jadi betilanjang? Nah, itu karena jajabnya itu, bisa karena jajabnya. Atau sidin tu kenapa kaya itu jadi kelakuannya jadi berubah kaya itu? Nah, padahal sidin kaya ini, nah, itu karena jajabnya. Asik tu kada peduli lagi dengan dirinya, handak betilanjang kah, handak apa kah, handak menangis kayaknya. Terserah, itu asik. Nah, jadi kepanaan itu datang, itu merubah kadang-kadang adat apabila kada tahan dengan keasikan itu. Nah, kita ini bisa berubah kelakuan kita itu seperti kekanakan. Nah, ini kita sekahandak kita. Karena yang dilihat kita tuh asik terus. Kadada lagi berlaku hukum syariat lawan inya. Kenapa? Karena sudah jajab, basyariahnya diambil. Nah, basyariahnya diambil. Jadi kalau orang itu mengaku misalnya, wah, ini ma'rifatullah, orang ini ahli ma'rifah, kada bisa. Nah, ma'rifahnya itu, ada itu nang artinya masih dalam artian sifat basyariahnya itu nampak. Nah, itu. Ini kada mesti istighfar setiap hari, kada. Tenggelam setiap hari, kada. Cuma asarnya itu apabila bekas kita ini sudah fana, itu asarnya itu bisa sehari, bisa setiap waktu asarnya, bekasnya itu. Bekasnya itu. Keasikannya itu bisa bekasnya itu setiap waktu. Nah, kita melihat film misalnya rami, ampih dah kita melihat film, masih aja kita keasikan mengisahkan dengan kawan, masih kita ini merasa rami, masih merasa masih jadi biri primanya lah kita, masih jadi jagawannya masih kita. Nah, itu karena kita sudah masuk di situ. Seperti itulah. Jadi kalau orang berzikir la ilaha illallah, dimasuknya misalnya masuk sekali berzikir atau banyak berzikir lalu dia masuk, nah itu bisa jajab. Lembut hati kita ini, terang hati kita ini kalau dia masuk itu, nah, langsung terbukaan. Adalah langsung kita melihat kebesarannya Allah Ta'ala dengan hati kita. Seperti firman Allah Ta'ala bahwasanya tentara raja apabila memasuki, apa tuh, mengalahkan sesuatu benua lalu dirusaknya. Nah, jadi misalnya seperti seorang raja itu membawa tentara ke kampung, membawa tentara ke kampung, itu kampung itu dirusaknya habis, peraturannya digantinya seberataan, dikuasainya bahasanya itu. Nah, pian. Nah, kaya itu jua lawan kita tadi. Bila kita berzikir tuh illallah, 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 la qudrata, la hayata, la maujuda illallah, masuk itu, maka seluruh nang ada pada adat diri kita ini hilang. Dikuasai illallah tadi. Dikuasai kudrat-kudrat Allah Ta'ala, af'al-af'al Allah Ta'ala, sifatnya apa, sudah kada lagi kita memandang sifat kita, kada lagi memandang af'al kita. Ya, itulah. Bajikir itu kah yang bisa, misalnya? Kada. Kada tergantung dengan jikir. Orang bediam memikirakan, bertafakur, bisa. Orang itu kada mesti bejikir. Karena ini orang yang dikehendaki Allah Ta'ala. Pian bediam, memikirakan, mentafakurkan bahwasanya Allah Ta'ala ni maha kuasa, Allah Ta'ala ni maha hebat, Allah Ta'ala ni maha perkasa. Terus direndahkan diri kita di hadapan Allah Ta'ala. Allah, Allah, Allah. Kena merasa kita merasa hilang, merasa terjali, merasa dekat dengan Allah Ta'ala. Fana namanya di waktu itu. Pian rasa asik dulu. Pertama pian merasa dekat dulu dengan Allah Ta'ala. Merasa hina dulu di hadapan Allah Ta'ala. Nah, lalu pian itu merasa melihat nanti itu diberikan warid di dalam hati, itu merasa pian ini merasa melihat kebesarannya Allah Ta'ala sudah. Bukan merasa lagi, memang merasa. Nah, merasa melihat kebesarannya Allah Ta'ala, nampak sudah sifat Allah Ta'ala. Itulah seperti itu. Jadi asik. Jadi pian kada perlu lagi berzikir kalau sudah dapat itu. Karena sudah memandang, sudah memandang zatnya, memandang sifatnya, mesra sudah. Setiap pian bergerak pasti ingat. Setiap pian bekijip pasti ingat. Setiap pian memandang pasti ingat. Setiap mendengar pasti ingat. Dan memandang, melihat, itu bagus semuanya. Elok semuanya. Nah, Maka kita tuh hati jadi bahagia tuh, jadinya datang warid itu. Nah, lezat namanya. Waktu itu mendapatkan kelezatan. Lezatnya luar biasa. Kada mesti orang waktu belajar bisa dapat dalam. Waktu belajar khusyuk belajar. Sama dengan baca kitab. Baca kitab tuh kalau dibukakan sebiji kalimat itu, dia akan seolah-olah kayak berbicara. Kalimatnya seolah berbicara. Kita tuh mendengarkan aja. Mendengarkannya. Dia itu. Itu. Buka putuhnya dibukakan Allah Ta'ala. Asrornya dibukakan. Karena setiap kita itu datang warid, itu pasti diberi ilmu. Diberi ilmu. Diberikan Allah Ta'ala ilmu. Nah, ilmu. Karena dibukakan hijab, dibukakan ini rahasia, dibukakan rahasia. Dibukakan. Setiap kita itu mendapatkan itu, dibukakan rahasianya. Allah. Sesuatu benua lalu warid, lalu dirusaknya. Warid ketuhanan itu diumpamakan seperti kekuatan tentara raja yang menaklukkan sebuah kota. Nah, kota, anggaplah diri kita ini kota, ditaklukkannya. Kita ini mesra, kita ini ditaklukkannya seberataan. Lalu kita itu merasa lemah, merasa kada beisi apa-apa lagi, dikuasainya. Jadi kalau ibarat kita itu kayak tisu ini, oh, itu di dalam genggamannya. Kita ini di dalam genggamannya seperti ini. Jadi kita, diri kita itu seperti dalam kekuasaan Allah Ta'ala. Bukan lagi kita memusyahadahkan, bukan lagi. Tapi sudah merasakan sudah kita. Ada kita ini kalau memusyahadahkan, "Ya Allah, ulun ini dalam kekuasaan pian." Itu kita namanya musyahadah, namanya masih. Itu namanya kita mentafakurkan masih. Mentafakurkan. Namanya, "Ya Allah, ulun ini, ulun serahkan diri ulun kepada pian seluruhnya. Ulun ini kada beisi apa-apa. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Itu namanya kita itu tafwid, namanya menyerahkan diri kepada Allah Ta'ala. Tapi ini bukan itu lagi. Tapi kita sudah sebijian dah merasakan, bukan menyerahkan lagi. Sudah merasakan seperti ini. Nah, merasakan dalam ini. Jadi bergerak kita, berdiam kita, seberataan. Kada ada lagi kita nang merasa bergerak. Hilang sudah kita itu dalam kekuasaannya seperti ini kita. Di dalam ini. Sudah kita merasakan. Walaupun awalnya kita itu seperti muraqabah, musyahadah. Ini bukan muraqabah lagi, tapi sudah merasakan muraqabah itu. Sudah kita dirasa, merasanya. Ibarat orang itu dibuat, dipeluk. Dipeluk oleh gurunya misalnya, itu orang itu dapat kebahagiaan luar biasa. Orang ini orang besar misalnya, orang alim, orang wali, dipeluknya kita itu. Wah, itu habis hilang kita ini, kada merasa apa-apa lagi. Hilang dalam pelukan itu. Waktu dipeluk itu kita merasakan kebahagiaan. Aku ini kada dipeluk gin, artinya memandang gin, bahagia sudah. Nah, itu jua orang musyahadah itu. Asalnya memandang dulu ciptaan Allah Ta'ala ini bahagia dah. Pak, dipeluknya. Rahmatnya dinampakakannya pada dirinya, didatanginya, disentuhnya, dihilang, dipeluknya habis. Nah, itu waktu dipeluk tuh dia kada merasa lagi akan dirinya lagi. Kada merasa akan dirinya lagi. Habis tenggelam. Nah, pian ja misalnya dipeluk orang misalnya, kada merasa lagi dipeluk, maksudnya dipeluk orang yang kita banggakan, kita utamakan, kita muliakan, kita agungkan. Ya, anggaplah seperti wali misalnya meluk kita. Wah, kita itu kada merasa lagi. Disipak kawan tuh kada merasa lagi. Ditarik kawan kada merasa jua kita itu. Karena sudah asik tenggelam di situ. Nah, itu jua pian rasa handak berjalan di atas banyu pian, rasa kawa tarus di waktu itu. Pian tuh waktu dapat nih, pian tuh bahasanya tuh nang jauh tuh pian tarik kawa bahasanya. Waktu dapat itu, pian handak berjalan di banyu, bisa kawa, rasa kawa tarus pian. Waktu itu, waktu dapat itu. Oh, berdoa nih misalnya kayak orang, misalnya kayak orang jauh tuh pian jantik kawa pian. Karena bukan pian lagi nang bergerak, bukan pian lagi nang berkehendak. Wah, itu makanya jar ulun waktu dapat itu pian berdoa pasti mustajab. Pian begaritik pasti mustajab di waktu itu. Karena pian kadada lagi waktu itu. Nah, karamat itu timbul tuh di waktu orang tenggelam kayak itu. Waktu tenggelam seperti itu orang bisa timbul karamat. Karamat keistimewaan orang itu. Nah, ini. Orang ini kalau sudah tenggelam inya bujur-bujur, handak anu inya bisa timbul seperti itu. Amun pian ini masih ada nafsu, handak durian aku aja. Jurang ke pasar tuh hai, handak durian, ada kawa, ya ada. Amun ini kada dapat guru aja waktu itu aja. Nah, tapi kena datangnya. Waktu itu pian termasuk berdoa dah. Handak ini aja pian begeritik. Itu termasuk doa. Waktu itu kada datang karena pian belum lagi makamnya. Tapi habis itu kena datang barang nang pian kehendaki itu. Nah, itu. Makanya orang nih, jangan orang itu coba-coba aku memanakan diri dulu aja. Sesuai dengan geritik hatiku aja. Amun hati kita ini masih kutur selain daripada Allah Ta'ala, ada kada mau. Kada mau. Pian betunduk tuh bujur-bujur pasrah, hilangakan rasa diri kita ini. Kayak apa andiku nih, jakin aku dulu lah betunduk. Nafsu pian ganal masih daripada pian memanakan, kada bisa. Kada bisa bersih, kada bisa timbul. Kada bisa geritik yang asli itu timbul, kada bisa. Kenapa? Karena pian ada nafsu masih. Ada orang betakun ini. Wah, nah itu kisahnya. Nah, itulah tidak bisa. Ini di waktu kita benar-benar hilang itu nampak seberataan. Nah, geritiknya itulah timbul dalam hati kita itu. Ulun handak kaya itu guru aja. Kada kawa kita inilah amun kada istiqamah, baamaliyah istiqamah, musyahadah istiqamah. Hati harus bersih. Hati harus bersih. Tawakal bujur-bujur dulu tawakal kita itu. Nah, walaupun di waktu kita handak baamaliyah, manggawinya itu. Oh, di luar baamaliyah kita kada bisa. Masih ada sifat-sifat takabur. Waktu kita handak betakbir, handak baamaliyah, hilangakan, baistighfar. Bujur-bujur, kaya betakbir Allah, bujur-bujur rasapakan seberataan ini kepunyaan Allah Ta'ala, kepunyaan ini adalah ketentuan Allah Ta'ala, menjalankan perintah Allah Ta'ala, dibersihkan hati itu dulu. Mau dapat lezatnya kita sembahyang, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Dirasamakan bujur-bujur. Kada mesti kita baamaliyah, bakhaluat misalnya, kada. Lazat itu bisa didapat kapan aja kalau Allah Ta'ala menghendaki. Tapi yang bagusnya tuh baujlah, bahaluat. Nah, itu bagus, baujlah. Itu mengurangi daripada kehendak-kehendak hati tadi. Nah, apabila sudah dapat nih, jinak sudah di kamar dengan Allah Ta'ala, sudah nyaman sudah dengan Allah Ta'ala, liar dah dengan makhluk, asik sudah dengan Allah Ta'ala, nyaman. Bila bakawanan rasa terganggu, sudah. Nah, ya itu sudah diberikan Allah Ta'ala, ada perasaan namanya jinak dengan Allah Ta'ala, nyaman dengan Allah Ta'ala. Bewiritan malam, bewiritan siang, kada bisa dulu itu. Baru kita dapat itu. Tapi kada mesti. Makanya jualan. Kalau pang pian misalnya bewiritan siang malam lalu mendapat ini, kada, karena pian meniatakan bahwa si bewiritan itu adalah dengan sebab bewiritan itu menjadi wasil, salah pian niatnya. Ataupun dapat ini kena bila mengamalkan misalnya suhudul kasrah, suhudul wahdah nih, tauhidul af'al, tauhidul sifat nih, lalu pian menjadi wali, kada. Jangan kaya itu. Pian berabah, pasrahkan diri lawan Allah Ta'ala. Pian duduk, pasrahkan diri lawan Allah Ta'ala. Bakawan lawan orang, ingatakan di hati tarus. Hati kita jangan sampai lupa. Nah, jangan sampai, biar ada lupa, ingatakan lagi, ingatakan tarus. Nah, itu latihannya berarti itu. Jika orang yang mendapatkan warid itu, sifat-sifat keburukan yang ada di dalam hatinya akan hilang dan berganti dengan sifat-sifat kepujian. Itu pastilah. Karena lembut hati kita bila dapat itu menjadi lembut. Nah, ini jar ulun dahulu tuh, makanya orang itu apabila sudah mendapatakan ini, pasti juhudnya itu kada, bukan juhud lagi, bukan juhud yang diulah-ulah lagi. Juhud asli sudah. Orang ini di hatinya tuh dasar ditutup sudah. Rasa cinta dengan dunia ini dasar langsung ditutup dengan sendirinya oleh Allah Ta'ala menutupnya. Zahidnya itu dengan Allah Ta'ala. Bukan berarti orang ini kada bisi dunia. Kada. Malah dunia bertambah banyak dengan inya. Malah bertambah datang dengan inya. Inilah. Kalau sudah dapat ini, cuma rasa kecintaan itu dikurangi oleh Allah Ta'ala, cinta dengan dunia itu di hatinya. Banyak ja bisi harta, banyak ja bisi duit, cuma rasa kecintaan. Nah, itu rasa kecintaannya itu kada tapi ada dengan harta ini, kada sayang karena harta inilah. Allahumma sholli ala. Allahumma sholli. Lawan pian mun sudah dapat ke ini, dapat ini. Allahumma sholli. Pian kadada lawan ada tu sama aja. Ada kada sedih jua, kada bahagia jua, kadada kada sedih jua. Biasa aja, jalani biasa aja. Menjalaninya tu nah biasa aja. Artinya mun kita ini kada baduit, kada papa jua. Biasa aja. Ada baduit, biasa aja jua. Kalau pang misalnya bila baduit ni jalan berubah, kada. Biasa aja. Kadada, kada sedih. Nah, itu berarti sudah dapat tuh di hati. Namanya di hati. Kada gelisah, maksudnya tuh kadada khauf. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Sudah makamnya tuh la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Kadada sedih, kadada apa-apa. Karena setiapnya memohon pastinya yakin dah dikabulkan Allah Ta'ala. Setiap yang diangankannya pasti dikabulkan Allah Ta'ala. Ud'uni astajib lakum, sudah. Nah, makamnya maksudnya doanya kabul sudah. Doanya makbulah sudah. Kabulnya. Ada kita ni merasa kabul minta tarus. Minta tarus, kabulakan ini, kabulakan ini. Itu orang ini kada zahid sudah. Zuhud dah makamnya. Lawan orang ini kada mau merasa dia pangabulan, kada mau. Merasa paharatnya kada mau. Tidak ada lagi sudah. Ada kita ini merasa harat tarus, jadi doa kada mau kabul. Merasa hebat tarus, kada mau kabul. Orang ini malah merasa kada hebat, kada harat. Nah, orang ini berdoa gin munnya kawa urang aja. Mun seorang kada usah berdoa karena merasa diri ini kada pangabulan doa. Kada pangabulan, kada hebat, kada harat. Orang yang harat. Nah, padahal dalam hati itu mudahan doa orang ini kabul. Jadi doa orang ini kabul. Doa orang ini seberataan kabul. Kehendak orang ini seberataan tercapai. Dalam hatinya berarti itu. Nah, itulah. Jadi mun orang berdoa ganti dulu. Bisa kada kabul sidin tu jah, mun kada seorang berdoa ni jah. Nah, itu seorang mengganti dulu. Nah, itulah. Ada mah. Nah, seperti katanya pula, al-warid ya'ti min hadrati kahri li ajli dzalika la yusadimuhu syai'un illa damagahu bal naqdhifu bil haqqi alal batil fayadmughuhu fa idza huwa zahiqun. Nah, inilah qul ja'al haq wa zahaqal batil. Kalau dalam Quran lah, qul ja'al haq wa zahaqal batil. Katakan, wahai Muhammad, apabila sudah datang yang hak itu, maka gugurlah, hancurlah yang batil. Apa yang batil? Nah, ini dalam ilmu tasawuf penafsiran ilmunya berbeda. Dalam ilmu hakikat penafsirannya itu berbeda. Batil itu ialah merasa kita hebat, merasa harat, merasa kuasa, itu batil. Dosa itu. Nah, kalau datang itu warid yang hak dari Allah Ta'ala, maka itu dengan sendirinya hilang lenyap akuan-akuan tadi, akhyar tadi, hilang dengan sendirinya. Warid yang datang dari orang yang bersangatan keras. Hanya warid itu yaitu faidul ilahiyah. Orang itu diberikan kepanaan, diberikan merasa dia ini hilang. Itu warid tuh namanya datang tadi itulah. Warid itu jar sidin datang daripada orang yang maha keras, maha kuasa, kahar, bersifat luar biasa kerasnya. Nah, oleh itu tak ada sesuatu yang, apa itu, menjumpainya melainkan dihapuskannya. Jadi apabila kita datang itu, hilanglah, lenyaplah diri kita. Artinya kada datang itu warid itu daripada orang yang keras tadi, orang yang maha kuasa tadi, maka kita itu dikuasainya, dihilangkannya seberataan yang ada pada diri kita tadi. Nah, dihilangkannya. Nah, itulah, melainkan dihapuskannya seperti firman Allah Subhanahu wa taala, "Tetapi Kami datangkan yang benar atas yang batil, maka dihapusnya yang batil sehingga lenyaplah ia." Nah, itulah. Jadi kita kada merasa apa-apa lagi. Nah, "Qul ja'al haq wa jahaqal batil" kalau dalam Quran lah. Nah, itu penafsirannya secara ilmu hakikat ujar ulun tadi berbeda. Nah, batil itu termasuk kita ini, yaitu merasa-rasa tadi. Nah, menghilangkannya itu pertama dengan berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu menghilangakan sampai kalimat illallah, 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 illallah. Artinya kalau timbul raku yang hebat, aku illallah, illallah. Hanyar kena baru kita itu merasa kada menghilangkan lagi seberataan tuh Allah, Allah. Kita merasakan sudah. Allah, Allah. Kita merasakan sudah bahwa nang bajikir ini, bahwa yang menulungi bajikir ini, bahwa kita ini mampu bajikir ini, Allah, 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 dalam pertolongan Allah Ta'ala. Hilang dah aku yang bajikir, aku nang kawa bajikir, aku yang hebat bajikir. Hilang. Allah, Allah. Itu namanya jikir hakikat sudah. Jikir hakikat sudah. Hakikat masuk sudah. Allah, Allah, Allah. Itu hakikat dah. Ada timbul dah hati, Allah, aku hebat, Allah yang hebat. Hakikat masuk sudah. Allah, Allah, Allah. Hilang kita tadi, hilang perasaan kita. Lalu kita itu timbul. Hu, hu, ah, ah. Itu bisa timbul seperti itu kalimatnya. Bisa jua kada bersuara. Karena kita sudah lenyap memandang aja lagi. Kalau hu jurang kadada jurang. Itu tafsiriahnya hu itu artinya kita tuh sudah melihat inya, inya, dia, dia. Kada menyebut lagi namanya. Karena kita sudah kada mampu lagi menyebut, tapi sudah melihat kita itu. Dia, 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 inya, inya, inya kalau bahasa kita itu. Hu, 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 hu. Nah, bahasa kita itu. Hu, hu, hu. Ini hu, hu, hu. Tapi HP dilihati. Hu, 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 hu. Nah, itu kada pana, itu jikir mulut aja hanyarnya. Hanya jikirnya jikir pana, tetapi kada pana. Jikir-jikir hakikat, tapi kada hakikat. Tetap HP, oh, Allah, Allah, Allah. Itu kada lagi. Belum, anu, jikirnya hakikat, tapi kada hakikat yang sebenarnya sudah. Nah, itu. Tapi kalau sudah nampak, jikirnya itu bisa hu, bisanya bergerak, bisanya memandang sudah jikirnya. Bisa dengan kedipan matanya sudah, dengan senyumnya sudah bisa dah. Senyumnya jadi jikir, karena senyumnya itu memandang kebesaran Allah Ta'ala. Matanya memandang Allah Ta'ala. Kedipnya dia merasakan kedip matanya itu adalah kudrat iradatnya Allah Ta'ala. Merasakan seluruh tubuhnya ini dimiliki Allah Ta'ala. Jadi inya kada merasa lagi inya nang bajikir, inya nang bakidip, inya nang bagarak. Waktu itu, nah, musyahadahnya itu di waktu itulah namanya lezat namanya. Lezat memandang jamalnya Allah Ta'ala. Lezat memandang kamalnya Allah Ta'ala. Orang ini berdiri kah, berjalan sudah. Kada lupa laginya. Setiap berjalannya kada lupa. Setiapnya kehiga, semuanya kada lupa lagi. Namanya fana, namanya istighraq. Nah, ini bisa kharikul adat inya. Bisa kharikul adat karena keasikannya itu orang sembahyangnya berabah aja. Asik, kurihing-kurihing. Itu lagi halus guru aja dari halus. Itu gila ngarannya. Nah, lain jajab, jajab ni gila jua. Nah, tadi kan menyalahi adat, dianya kharikul adat namanya, menyalahi daripada adat. Kalau bahasa kita itu namanya mejijup di waktu itu, pasti orang itu jajab. Kenapa jadi jajab? Karena akal basariah diambil oleh Allah Ta'ala. Akal basariah itu maksudnya akal yang kayak kita ini, nah, normal. Aku nang begawi, aku diambil, maksud diambil itu artinya kada merasa lagi inya nang merasa begawi. Inya kada lagi memandang ini itu, kada lagi memandang. Kalau orang masih tahu, itu kada jajab namanya. Masih melihat. Apakah orang di waktu itu kada merasa sama sekali? Merasa. Apa kada merasa? Lubang pasti melihat, ya. Orang gila aja tahu dilapar. Orang gila tuh tahu dilapar. Tahu disakit diigut nyamuk. Orang jajab, orang di waktu datang kayak ini merasa aja. Apa kada merasa? Cuma pian itu kada merasa diri pian. Bukan kada merasa diri kita, Bang, maksudnya asik kita ini. Bajalan tuh rasa kada bajalan. Nah, itu duduk kada merasa duduk. Asik tuh pang. Duduk kada merasa duduk. Artinya bajalan, duduk sama aja. Pandangan kita itu, hati kita itu meliputi seberataan di waktu itu. Nah, yang mendapat ini, pian kalau jajap-jajapnya itu, bawa bejalan. Kalau pian kada sanggup, kada tahan, bawa keluar. Di kamar misalnya, waktu dapat itu bawa keluar. Karena asiknya itu, asiknya itu. Karena asiknya itu bisa jajap pian kada tahu di apa-apa. Kalau keasikannya itu, bukan berarti kada merasa. Oh, hati ya. Geluranya dalam hati kita ini begelura. Begelura. Nah, itulah ilmu yang diberikan itu. Waktu datang itu. Tetapi Kami datangkan yang benar atas yang batil, maka dihapusnya yang batil sehingga lenyaplah ia. Nah, ini nah, itulah hilang kita ini. Kita ini belajar ilmunya dulu yang penting lah, mudahan diberikan rasa nantilah. Kaifa yahtajibul haqqu bi syai'in walladzi yahtajibu bihi huwa fi zahirun maujudun hadirun. Nah, ini orang pana itu. Kalau pian memahami ini dan bisa merasakannya sudah, ini kada perlu lagi. Ya, itu nampak sudah. Nah lah, bagaimana Tuhan terdinding dengan sesuatu, sedang yang mendinding itu Allah zahir padanya. Ada ia lagi hadir. Nah, kayapa Allah Ta'ala tuh terdinding dengan kita ini, kayapa? Sedangkan Allah Ta'ala tuh zahir dah pada diri kita ini. Artinya dalam keadaan pana tuh kita kada merasa lagi diri kita. Yang mendinding Allah Ta'ala ini dengan kita itu, batin kita ini kada melihat, karena kita itu merasa bahwasanya kita nang berzikir, kita nang puasa, nang harat. Sekarang dinding itu nampak sudah. Allah Ta'ala itu nampak sudah, kudrat iradatnya nampak sudah pada hijab nih. Maka jar sidin, kayapa lagi terdinding? Amun hijabnya tuh didindingi oleh Allah Ta'ala. Ini diri kita ini lah merasa muncul. Kada mau, kada mau kita itu melihat. Ini nah, kayak kacamata ini misalnya lah. Kacamata ini nah. Nih, mendinding mata ulun. Yalah. Kada melihat ke sana karena ulun fokus dengan kacamata ulun. Dinding. Tapi kalau kita itu tambusakan dindingnya ini, melihatlah yang itu. Melihatlah yang di sini akhirnya. Jadi kayapa mun di diri kita ini nah, merasa kita mengharat, itu terdinding namanya. Aku nang merasa berzikir, aku nang merasa bewiritan, itu terdinding namanya. Kalau sudah la maujuda illallah, la fa'ila illallah, la, yalah, illallah. Dinding ini hilang, zahirlah yang mendinding. Ujar ulun rancak tu kan, kalau orang ini rancak musahadah tu sifat. Sifat kita ini hilang, sifat Allah Ta'ala nang maujud, yalah. Kalau kita ini rancak musahadatul af'al, maka af'al kita ini hilang, af'al Allah Ta'ala nang nampak pada perbuatan kita ini. Kalau kita ini misalnya musahadatul zat, zat kita ini hilang, maujud diri kita ini diadakan Allah Ta'ala, nang maujud itu siapa? Nang nampak, yaitu orang nang menjadikan wujud kita ini. Bila nampak sifatnya, sifat Allah Ta'ala nampak, berarti kena nampaklah yang punya sifat. Bila af'al itu nampak, bila musahadah af'al itu, oh, merasakan ini kudrat Allah Ta'ala, maka yang mempunyai af'al itu nampak kena. Pana namanya. Pana pada sifat, pana af'al dulu. Ini di jalur tauhid namanya belajar pian. Nah, itu artinya orang itu bisa makrifah, bisa melalui jalur tauhid dengan tadi. Yang tauhidul af'al, tauhidul sifat, tauhid zat. Nanti ada orang itu nang musyahadahnya misalnya dengan melalui nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melalui jalur nur. Musyahadahnya di nur. Musyahadahnya di nur. Ada orang itu melalui tafakur namanya, memandang kebesaran Allah Ta'ala, memandang keelokan Allah Ta'ala, merasamkan kebesaran Allah Ta'ala pada dirinya. Nah, itu bisa jua orang itu jazab, majzub, waridnya datang dengan sebab tafakur tadi. Jadi kada mesti. Nah, mestikah orang yang bertafakur bisa mendapatkan warid? Bisa, boleh jadi. Bisakah orang mentauhidkan af'al itu dapatkan ma'rifah jua? Bisa, boleh jadi. Bisakah orang musyahadahkan dengan nur itu dapat ma'rifah? Bisa. Bisa jua kada. Karena Allah Ta'ala yang maha menghendaki. Tergantung hati kita. Bila hati kita ini bersih, Illallah, selain daripada Allah Ta'ala. Memandang kebesarannya, memandang keagungannya, maka itu cepat. Ya, biar pian duduk, biar kada bajibiritan, biar kada baapa-apa, pian mandang bisa dapat di waktu itu. Nah, tapi dengan ilmu dululah. Anu, mandang tadi. Ulun guru spesial nih ke Bali aja, memandang kebesaran Allah Ta'ala. Itu salah. Itu handak ke pantai Bali itu memandang, itu lain, banyak nafsunya daripada memandang. Nah, musyahadah sih itu nyaman sedikit guru aja. Apanya nu musyahadahkan itu langsung melihat kebesaran Allah Ta'ala di situ aja. Nah, itu salah. Memandang itu di mana aja. Di mana aja. Ada mesti nang harus ke sini, kada. Cuma carilah tempat-tempat yang bagus. Kalau malam, tengah malam, misalnya orang sunyi sudah. Kalau kita kebiasaan misalnya terganggu dengan orang beujlah, nah, terganggu dengan misalnya anak bini, bejauh dari anak bini. Bapadah jangan diganggu. Nah, sudah. Ini aku sudah jangan diganggu di sini. Bila aku bewiritan, bila anu jangan diganggu. Itu aja. Nah, bini kada mengganggu, anak kada mengganggu, HP nang mengganggu, terbawa HP. Orang Jakarta, orang mana-mana sedunia ada di HP itu. Bangat lagi daripada anak. Nah, itulah. Nah, mudah-mudahan kita diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudahan, dibukakan pintu ma'rifah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibukakan pintu wirid oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibukakan pintu zikir, dibukakan pintu ingat lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita seberataan diselamatkan i'tikad kita, diselamatkan akidah kita. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. Maaf.